kalian tinggal lepas semua baterai, semua bautnya, congkel dari sini ya. Ini sudah terbuka. Cukup mudah, tinggal ini bongkar atas, kita lepas semua kabel fleksibelnya, keyboard sama touchpadnya. Coba kita bongkar, kita lepas semua, apakah ada di bawahnya mubu ini. Kita lihat ya, benar juga ya, ternyata slot NVMe nya ada di bawahnya mubu ya. Ini sudah saya siapkan untuk pengganti, untuk upgrade nya. Ini